الراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة نفعنا الله به وبعلومه وبعلومكم وبعلم سائر الصالحين في دار آمين. إلى أن قال رضي الله عنكم وإياك والقنوط من رحمة الله والأمن من مكر الله فإنهما من كبائر الذنوب. قال تعالى ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. وقال تعالى فلا يمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. والقنوط عبارة عن تمحض الخوف حتى لا يبقى للرجاء وجود البتة. والأمن عبارة عن تجرد الرجاء حتى لا يبقى للخوف وجود البحال. فالقانط والآمن جاهلان بالله واقعان لا محالة في ترك الطاعة وفعل المعاصي. فإن القانط يترك الطاعة لأنه يرى أنها لا تنفعه، والآمن يرتكب المعصية بظنه أنها لا تضره. نعوذ بالله من ذلك الشقاء وسوء القضاء. وإياك وأمال المغفرة القاطعة عنها، وهي ما تسمعه على لسان طائفة من المبتدئين من قولهم إن الله يغفر الذنوب جميعا وهو غني عنا وعن أعمالنا وخزائنه مملوءة بالخير ورحمته وسعت كل شيء، وإصرارهم على فعل المعاصي وترك الأعمال الصالحة، وكأنهم يقولون في لسان أحوالهم إن الطاعات لا تنفع وإن المعاصي لا تضر، وهذا بهتان عظيم. وقد قال الله تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال تعالى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دار نفسه وعامل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. ولو أنك قلت لواحد من هؤلاء المغرورين اقعد عن الكسب والتجارة والله تعالى يأتيك برزقك لسخر منك. وقال ما رأينا شيئا يجب إلا بالسعي والطلب بل بالكد والنصب، مع أن الله تعالى قد تكفل له بالدنيا ولم يتكفل له بالآخرة، فهل ذلك إلا انعكاس وانتكاس على أم الرأس. وقد قال الحسن البصري رحمه الله إن أعمال المغفرة قد لعبت كالأوام حتى خرجوا من الدنيا مفاليس، يعني من الأعمال الصالحة. وقال رحمه الله إن المؤمن جمع إحسانا وخوفا وإن المنافق جمع إساءة وأمنا. فالمؤمن لا يصبح إلا خائفا ولا يمسي إلا خائفا يعمل ويقول لعلي أنجو، والمنافق يترك العمل ويقول سواد الناس كثير وسوف يغفر لي انتهى. وقد كان الأنبياء والأولياء مع كمال معرفتهم بالله وحسن ظنهم به وصلاح أعمالهم وقلة ذنوبهم أو عدمها بالكلية في غاية من الخوف والإشفاق. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتديه. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Dalam pertemuan lalu kita bahas tentang rasa takut kepada Allah dan harapan yang besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua hal ini harus selalu ada di dalam hati seorang hamba, sehingga kedua perasaan semacam ini dapat membawa hamba terus naik hingga mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa takut yang dapat menahan orang tersebut dari kemaksiatan dan harapan yang akan mendorong orang tersebut di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga ulama menyatakan
bahwa kedua hal ini harus ada di dalam hati seorang hamba secara seimbang. Apabila yang ada di dalam hati hanya rasa takut, nggak ada harapan sama sekali, maka orang yang semacam ini pun akan rugi. Yang ada cuma rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggak punya harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang semacam ini akan makin jauh dari Allah. Dan demikian sebaliknya, orang yang cuma punya harapan kepada Allah, nggak ada rasa takut, orang yang macam ini pun akan terus menerus maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kemaksiatannya, ketika dia melakukan maksiat, perasaannya Allah Maha Pengampun, Allah kasih surga. Nih, maksiat udah ditentuin sama Allah, gak ada artinya di mata Allah, dan seterusnya dan seterusnya. Makanya Sayyidina Hasan al-Basri bilang, inna amadal maghfirah la'ifa fi amwamin hatta kharaju minad dunya wa hum ghalis. Berangan-angan mendapatkan pengampunan Allah telah mempermainkan banyak orang hingga menjadikan mereka keluar dari dunia dengan keadaan bangkrut. Gak bawa amal ibadah, gak bawa amal yang saleh yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya rasa takut dan harapan harus imbang di dalam hati seorang mukmin selama hidupnya, untuk membuat dia mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali satu hal atau satu saat, yaitu di saat-saat akhir daripada umurnya, di akhir hayatnya, ketika dia udah sakit-sakitan menjelang kematian, pada saat sakaratul maut. Saat ini dianjurkan untuk harapan lebih besar kepada Allah. Di saat tersebut hendaknya yang diingat adalah karunia Allah, pengampunan Allah, surga Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat tersebut. Sebab Nabi SAW bilang, ya, ketika beliau menjenguk satu orang sahabat yang sedang sakit, Nabi bertanya, bagaimana keadaan? Dia katakan, ya Rasulullah, keadaanku ini berharap ridha Allah, berharap pengampunan Allah, berharap karunia Allah. Maka Nabi SAW bilang, seseorang yang meninggal dengan perasaan rindu kepada Allah, dengan perasaan harapan semacam ini, melainkan dia meninggal, dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu khusus di saat-saat kematian, sakit-sakitan di akhir umur, hendaknya dia banyak mengingat karunia Allah. Sebab kalau dia mengingat karunia Allah, makin dia rindu untuk menghadap kepada Allah. Tapi kalau kita takut-takutin, awas nanti meninggal bentar lagi kita dapat, aduh, menyeramkan tuh, makin takut dia nggak mau meninggal, aku nggak mau mati, kuburan sempit, betul. Banyak ulatnya, banyak cacingnya, nggak mau dia mati. Tapi kalau diingat kuburan dengan karunia Allah, nikmat Allah, anugerah Allah, itu saat-saatnya Allah memberikan rahmatnya, kasih sayangnya kepada hambanya, ya, surga, nikmat, rindu dia. Di dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa Allah, kariha Allah liqa'ah. Barang siapa yang rindu pada menghadap Allah, maka Allah pun juga suka untuk berjumpa dengannya. Dan barang siapa yang kariha liqa Allah, takut sama mati, kalau ketemu Allah, gak menghadap Allah, takut, Allah juga gak mau. Makanya saat-saat kematian, menjelang kematian, besarkan harapan Allah, makin besarkan rindunya kita sama Allah, maka Allah pun akan rindu kepada kita. Mudah-mudahan Allah kasih bakat kita husnul khatimah. Nah, kemudian di sini dibahas oleh Abdul Haddad tentang kesabaran. Nah, ayo gerak. فصل
وعليك بالصبر فإنه ملاك الأمر ولا بد لك منه ما دمت في هذه الدار، وهو من الأخلاق الكريمة والفضائل العظيمة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. وقال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصبر أمير جنود المؤمن. وقال عليه الصلاة والسلام: في الصبر على ما تكره خير كثير. وفي وصيته لابن عباس رضي الله عنهما: واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. واعلم أن السعادة موقوفة على حصول القرب من الله، وحصوله موقوف على اتباع الحق واجتناب الباطل أبدا. والنفس مجبولة بأصل فطرتها على كراهية الحق والميل إلى الباطل، فلا يزال من همه تحصيل السعادة في حاجة إلى الصبر، تارة بحمل النفس على اتباع الحق، وأخرى بحملها على اجتناب الباطل. والصبر على أربعة أقسام: أولها الصبر على الطاعات، ويحصل باطنا بالإخلاص وحضور القلب فيها، وظاهرا بلزومها والدوام عليها والدخول فيها بنشاط والاتيان بها على الوجه المشروع. ويبعث على هذا الصبر ذكر ما وعد الله على فعل طاعات من الثواب عاجلا وآجلا. ومن لزم الصبر على هذا الوجه وصل إلى مقام القرب، وهناك يجد في طاعاته من الحلاوة واللذة والأنس ما لا يوصف. وينبغي لمن حصل له هذا الأمر ألا يسكن إليه دون الله. وثانيها الصبر عن المعاصي، ويحصل ظاهرا باجتنابها والبعد عن مضارها، وباطنا بترك تحدث النفس بها وميلها إليها، لأن أول الذنب خطرة. وأما تدخل الذنوب السالفة فإن كان يحصل به خوف أو ندم فهو حسن، وإلا فتركه أحسن. ويبعث على هذا الصبر تذكر ما توعد الله به على المعاصي من العقاب عاجلا وآجلا. ومن واظب على الصبر على هذا الوجه أكرمه الله بوجود الأنفة من المعاصي كلها، حتى يصير دخول النار أهون عليه من ارتكاب أدناها. وثالثها الصبر على المكاره، وهي نوعان: الأول ما يحصل من الله بلا واسطة تلك الأمراض والآفات وذهاب الأموال وموت الأعزاء من الأقارب والأصحاب، ويحصل باطنا بترك الجزع وهو التفرق والتذكر، وظاهرا بترك الشكوى إلى الخلق، ولا يناقضه وصف العلة للطبيب وفيضان العين عند المصيبة. نعم، يناقضه لطم الخدود وشق الجيوب والنياحة ونحو ذلك. ويبعث على هذا الصبر العلم بأن الجزع مغلب في نفسه، وهو مع ذلك مفوض للثواب وموجب للعقاب. ونشكوى إلى من لا يستطيع أن ينفع نفسه ولا يكشف عنها ضرا من الحماقة، وهذه صفة كل مخلوق. ومع ذلك فالشكوى دالة على عدم الاكتفاء بالله الذي بيده ملكوت كل شيء. وذكر ما في الصبر على المصائب والعاهات والفاقات من الثواب، وأن الله تعالى أعلم بما يصلح له من نفسه. فقد قال الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، إلى قوله تعالى: وأولئك هم المهتدون. ومن لزم الصبر على هذا الوجه ذوقه الله حلاوة التسليم وروحه بروح الرضا، وسيأتي إن شاء الله تعالى ذكر الرضا فيما بعد. والنوع الثاني من المكاره ما يكون من كبر الخلق من الأذى في النفس أو العرض أو المال، ويحصل كمال الصبر على ذلك بكف النفس عن بغض المعدي إن كان مسلما، وعن حب الشر له، وكف اللسان عن الدعاء عليه، وترك المأخذة له رأسا، إما حلما واحتمالا أو عفوا وصفحا، اكتفاء بنصرة الله في الأول ورغبة في ثوابه في الثاني. ويبعث على هذا الصبر العلم بما ورد في فضل كظم الغيظ واحتمال الأذى والعفو عن الناس. قال الله تعالى: فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
إنه لا يحب الظالمين. وقال تعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال عليه الصلاة والسلام من كظم غيظا ولو شاء أن ينفذه لنفذه ملأ الله قلبه أمنا وإيمانا. وقال عليه السلام ينادي مناد يوم القيامة ليكون من أجره على الله فيقوم العافون عن الناس. ومن لزم الصبر على هذا الوجه أكرمه الله بحسن الخلق وهو رأس الفضائل وملاك الكمالات. وقال صلى الله عليه وسلم لا شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق وإن العبد ليبلغ بحسن خلقه درجة صاحب الصلاة والصيام. وقال عليه الصلاة والسلام أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم خلقا. وقال ابن المبارك رحمه الله تعالى حسن الخلق بسط الوجه وبذل المعروف وكف الأذى. وقال الإمام الغزالي نفع الله به حسن الخلق هيئة راسخة في النفس تصدر عنها الأفعال الجميلة بسهولة. ورابعها الصبر عن الشهوات وهي كل ما تميل النفس إليه من مباحات الدنيا ويحصل كمال الصبر عنها بكف النفس باطنا عن التفكير فيها والميل إليها وظاهرا بكفها عن طلبها والتعريج عليها. ويبعث على هذا الصبر العلم بما في طلب الشهوات وتناولها من الشغل عن الله وعن عبادته ومن التعرض للوقوع في الشبهات والمحرمات ومن هيجان الحرص على الدنيا وحب البقاء فيها وتمتع بشهواتها. قال أبو سليمان الداراني رحمه الله ترك شهوة واحدة أنفع للقلب من عبادة سنة. ومن أدمن الصبر عن شهواته أكرمه الله بإخراج حبها من قلبه حتى يصير يقول كما قال بعض العارفين أشتهي أن أشتهي لا أترك ما أشتهي فلا أجد ما أشتهي وبالله التوفيق. Di sini disebutkan pada Sayyidina Abdullah ada tentang kesabaran. Kesabaran adalah pondasi segala perkara yang kita bahas ini. Kita bicara tentang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bicara tentang ketaatan dan janji Allah bagi yang taat. Kita bicara tentang kemaksiatan, perintah Allah untuk kita jauhkan maksiat dan peringatan Allah terhadap mereka yang maksiat. Itu semua nggak bisa dijalankan oleh seorang hamba tanpa ini pondasi, yaitu pondasi kesabaran. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang sabar. Sabar ada 4 macam kata Allah tadi. Yang pertama, sabar di dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Yang kedua, sabar di dalam menjauhkan diri dari kemaksiatan. Yang ketiga, sabar terhadap musibah, ujian, cobaan yang menimpa. Yang keempat, sabar menahan diri dari ambisi, keinginannya, nafsu dan syahwatnya. Ini 4 jenis kesabaran. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah kesabaran semacam ini. Banyak orang bilang sabaran ada batasnya. Enggak. Ketika mencapai titik yang kita sebut sebagai batas, di situ kita kehilangan kesabaran. Sabar nggak ada batasnya. Kalau kita mencapai titik kita bilang ada batasnya, di situ itu udah nggak sabar, berarti kita nggak boleh sabar. Adapun kesabaran nggak ada batasnya, nggak ada habisnya. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang sabar.
Abdullah Haddad mengatakan di dalam ucapannya di sini, Allah Ta'ala berfirman tentang orang-orang yang sabar. Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Wahai orang-orang beriman, ambillah bantuan di dalam menghamba kepada Allah dengan apa? Bantuan kesabaran dan bantuan sholat. Masya Allah. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Dalam ayat yang lain Allah menyebutkan tentang mereka kelompok manusia yang dicintai oleh Allah. Allah katakan, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Dan kami jadikan mereka sebagai a'immah, pemimpin-pemimpin yang membawa hidayah untuk umat ketika mereka sabar di dalam menjalankan agama Allah. Terus Allah Ta'ala mengatakan, wa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Ta'ala akan memenuhi ganjarannya yang sangat besar untuk mereka orang-orang yang bersabar. Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang di dalam hadisnya, wa fi sabri ala ma takrah khairun katsir. Di dalam kesabaran menghadapi apa yang berat bagi kita, di situ terdapat kebaikan yang sangat banyak. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah ngasih wasiat kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Apa bunyi wasiatnya? Beliau katakan, wa'alam anna an-nasra ma'as sabar wa anna al-faraja ma'al karb wa anna ma'al usri yusra. Ketahuilah, Nabi bilang kepada Ibn Abbas, pertolongan Allah datangnya bersama kesabaran. Orang yang nggak sabar, buru-buru, nggak mau sabar, nggak akan datang pertolongan Allah kepadanya. Tapi orang yang sabar, dia pasrah, dia ridho, dia bertawakal kepada Allah, dan dia tahan, bersabar, tabah, dia tegar. Untuk orang-orang yang semacam ini datanglah pertolongan Allah. Wa anal faraja ma'al karb. Dan ketahuilah bahwasanya jalan keluar akan diberikan oleh Allah setelah datangnya kesulitan. Bagaimana jalan keluar mau datang kalau kesulitannya nggak ada? Jadi ambil kabar ketika kita tertimpa kesulitan, kesusahan, ambil kabar gembira. Setelah kesulitan datang, maka akan datang jalan keluar yang terbesar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita hidup ini di dunia bagaikan roda yang berputar. Nggak ada selamanya tuh orang di atas, nggak ada selamanya orang di bawah. Tapi terus kapan ente di atas, ambil kabar ente bakal turun ke bawah. Dan ketika ente di bawah, ambil kabar ente bakal naik ke atas. Terus berputar. Makanya Sayyidina Abdullah bin Haddad beliau mengatakan, wa idza tatulu iqamatun fi hadithin aw min hadithin kanat mubashiratan bitulil muntadar. Inna an-nawaiba kassahabi tanjali fi sur'atin wa wujuduha yujdi al-khabar. Wa idza tatulu iqamatun min hadithin kanat mubashiratan bitulil muntadar. Nabi Abdullah Haddad bilang, kesulitan, musibah, cobaan itu bagaikan awan mendung. Bagaikan awan mendung. Saya tanya teman-teman, awan mendung, kita hidup di dunia selamanya langit mendung apa enggak? Kagak. Awan mendung sesaat. Dan ketika awan mendung, ambil kabar bahwasanya akan datang
setelah turun hujan, setelah petir dan geledek, ya, akan datang setelah itu langit yang cerah, langit yang cerah. Dan nggak selamanya langit selalu cerah. Pasti datang saat ketika langit cerah, datang yang namanya mendung. Nah, datang yang namanya mendung. Nggak selamanya itu langit cerah. Makanya ulama bilang, kalau kita dalam keadaan senang, hati-hati. Ketika kita dalam keadaan senang, hati-hati. Kenapa? Sebab setelah kesenangan adalah kesulitan dan kesedihan. Namun ketika seseorang dalam keadaan susah, jangan sedih. Kesusahan itu adalah kabar gembira bahwasanya kesenangan, kebahagiaan di depan pintu. Habib, saya bertahun-tahun begini susah, begini-gini aja. Gak perlu kamu begini, tiap waktu makin susah. Kayak Abdullah Haddad bilang, wa idza taturu igamatun fi min hadithin kanat mubashiratan ditudil muntawar. Kata Abdullah Haddad, semakin panjang, semakin lama, dan semakin berat kesulitan yang dihadapi oleh seseorang, ambil kabar gembira, semakin lama pula kebahagiaan yang akan didapatkan. Misal bimithil, sama. Seberapa panjang kesulitan, maka ambil kabar, sepanjang itu juga kita akan mendapat kebahagiaan dari Allah. Allah. Ini hidup di dunia macam begini. Tinggal kita nikmati. Terus biar kita tahu ya kawan, hidup di dunia gak ada yang enak. Jangan kita nyari kesempurnaan di dalam kehidupan dunia. Kita cari kesempurnaan dalam kehidupan dunia adalah hal yang mustahil. Namun yang nikmat adalah ketika kita bisa mensyukuri apa yang kita punya. Kadang kita melihat seakan-akan orang lain lebih indah dari kita. Untuk orang yang kita pandang lebih indah dari kita, dia melihat kita, dia iri. Dia iri. Kebahagiaan sesungguhnya adalah ketika seseorang dikasih sama Allah qanaah dan mau bersyukur kepada Allah. Innal qanaata kanzun laysa bifani. Qanaah, merasa cukup dan syukur sama Allah, itu adalah harta karun yang sangat berharga dan sangat mahal, nggak ternilai harganya. Allah. Wa inna ma'al usri yusra. Bersama kesulitan terdapat kemudahan. Bahkan di dalam ayat Al-Quran Allah Ta'ala menyatakan, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Terus Allah bilang, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ini ayat kenapa diulang 2 kali? Allah bilang, fa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesulitan terdapat kemudahan. Kemudian Allah ulang lagi, inna ma'al usri yusra. Bersama kesulitan terdapat kebahagiaan atau kemudahan. Ngapain nih ayat sama Allah? Ayat yang sama diulang 2 kali. Orang yang gak paham Al-Quran dan tafsir akan menganggap kok diulang, gak ada kerjaan, 1 kali itu cukup. Tapi
Al-Quran nggak ada pengulangan. Setiap kalimat yang Allah bawakan di situ terdapat mengandung arti makna yang dalam. Secara bahasa Allah bilang di dalam Al-Quran, inna ma'al usri, sesungguhnya bersama kesusahan terdapat kemudahan. Kemudian diulang lagi oleh Allah, bersama kesusahan terdapat kemudahan. Itu yang kita paham kalau kita baca cuma terjemahan doang. Tapi kalau kita pahami tafsirnya, kita pahami nahwu, sorofnya, balaghahnya, artinya kan begitu. Bagaimana? Tahu nggak artinya bagaimana? Sesungguhnya bersama satu kesulitan terdapat dua kemudahan. Kok aneh artinya? Iya. Kalau yang dibaca terjemahannya itu bersama kesulitan terdapat kemudahan. Diulang lagi sama Allah, bersama kesulitan terdapat kemudahan. Tapi kalau kita pahami dari sisi nahwu, balaghah, ya, sorofnya dan lain sebagainya, artinya kan begitu. Tapi arti yang sesungguhnya bersama satu kesulitan terdapat dua kemudahan. Gimana tuh dalam bahasa Arab? Ya, ada namanya al-mu'arraf bi'al. Ada satu kalimat isim itu kalau diawali dengan alif dan lam, seperti kitab. Kitab nggak ada alif lamnya, tapi dia bilang al-kitab. Kalimat al di sini, alif lam tambahan huruf ini, itu mengandung arti banyak artinya. Di antara arti, ya, kalimat kitab tanpa al bisa kitab apapun. Ada kitab, ini kitab, ada kitab, ada kitab, kitab. Tapi kalau saya bilang al-kitab, ya, cuma satu doang, ada kitab. Suatu kitab tertentu itu aja deh. Ya. Walaupun diulang-ulang, maksudnya itu aja tuh. Qaratul kitab, wa hamaltul kitab, wa wada'tul kitab. Saya membaca Alkitab. Wa hamaltul kitab, dan saya membawa kitab. Kitab yang dibawa sama yang dibaca, dia juga, apa kitab berbeda. Kalau pakai alif lam, ya, maka dia itu aja, atau doang. Yang kita baca sama yang kita bawa sama yang kita taruh, itu dia itu. Qaratul kitab, wa hamaltul kitab, wa wada'tul kitab. Kitab yang sama tuh, nah itu dia, kali-kali itu lagi, mana tuh. Tapi kalau yang dia bilang qaratul kitab, wa hamaltul kitab, wa wada'tul kitab, ada baca kitab dan ada pegang kitab yang lain lagi, bukan yang itu. Dan ada letakkan kitab yang lain lagi, bukan yang ada pegang ataupun yang ada baca, sebab tidak ada alif lamnya. Itu bahasa Arab begitu. Jelas. Kita kembali di ayat. Ayat ini Allah nyebut inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Dalam ini ayat, ketika Allah menyebutkan al-usr itu kesulitan, kesusahan, pakai alif lam apa enggak? Di ayat pertama dan ayat kedua pakai alif lam. Berarti al-usr di ayat pertama dan di ayat kedua dia juga cuma itu. Usur kesulitan yang sama di ayat kedua maupun di ayat yang pertama dia juga cuma itu. Tapi ketika menyebutkan yusra, ya, kemudahan, nggak pakai alif lam. Jadi yusur, kemudahan di ayat pertama bukanlah kemudahan di ayat kedua. Jadi di sini ada dua kemudahan dan satu kesulitan. Lihat indahnya Al-Quran. Ya, kalau kita pahami dari sisi, bukan dari terjemahannya, tapi dari ilmu Arabiahnya, dari balaghahnya, dari tafsirnya, menjelaskan sesuatu yang dalam. Allah menjanjikan di dalam setiap satu kesulitan, ya, selalu didampingi dengan dua.
Makanya orang yang ketiban susah jangan pernah sedih. Kenapa? Allah nggak bilang di dalam Al-Quran setelah kesulitan bakal datang kemudahan, enggak. Tapi Allah katakan inna ma'al usri, bersama. Di dalam kesulitan itu sesungguhnya bersama kesulitan, bersama satu kesulitan dua kemudahan. Cuman kita yang maunya cuman ngelihat yang susah doang. Buka mata dua-duanya, jangan cuma satu. Kita bakal dapetin ternyata di dalam kesulitan yang kita hadapi dikelilingi dengan kemudahan-kemudahan yang sangat banyak. Allah. Cuman kita maunya cuma buka mata satu. Udah keburu trauma dengan kesulitan. Jangan panik, sabar, buka akal. Kita bakal sadar ternyata di situ terdapat kebaikan yang sangat banyak. Kita nggak sadar. Berapa banyak kesulitan yang kita anggap suatu kesulitan besar, tapi setelah itu kita bersyukur, alhamdulillah gue ketiban musibah. Kalau nggak gue kena musibah ya lebih besar lagi. Baru tahunya belakangan. Ya, rahasia Allah. Padahal di situ bersama kesulitan itu terdapat 2 kali lipat kebaikan. Nggak ada yang tahu. Makanya jangan kita tuh merasa sedih dengan segala kesulitan, musibah yang menimpa kita. Jangan kita merasa sedih, merasa kecil hati dengan kesulitan yang kita hadapi. Jangan kita merasa putus asa. Jangan. Lihat baiknya, lihat hikmahnya. La ilaha illallah. Kemudian di sini Abdul Haddad menjelaskan, ketahuilah bahwasanya as-sa'adah mawqufatun ala husulil qulub ila Allah wa husuluhu mawqufun ala ittiba'il haqq wa ijtinabil batil. Ketahuilah bahwasanya kebahagiaan hakiki dunia dan akhirat hanya diraih dengan dekat kepada Allah, dan kedekatan kepada Allah tidak akan terwujud tanpa mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Itu udah jalannya begitu. Itu sunnatullah atur begitu. Kebahagiaan yang hakiki, bukan kebahagiaan siluman, bukan kebahagiaan KW. Ya, ini kan barang KW banyak sekarang nih. Kebahagiaan juga ada yang siluman, gadungan, KW. Kita bicara dengan kebahagiaan yang hakiki hanya dengan kedekatan seseorang kepada Allah Ta'ala. Cuma itu. Dan kedekatan seseorang kepada Allah tidak akan pernah terwujud tanpa ketaatan kepada perintahnya dan jauh daripada larangannya. Hanya itu. Nah cuman nih, Allah ciptain kita hidup di dunia, mesinnya, jeroannya ini kita diciptain sama Allah nih. Emang udah diciptain sama Allah. Di dunia tempat ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah tanamin tuh di dalam diri kita, di dalam jiwa kita tuh sifat fitrah. Fitrahnya manusia condongnya kepada keburukan. Iya kan? Asyiknya sama yang buruk aja. Tapi ketaatan bawaannya berat banget. Itu nafsu diciptain sama Allah begitu, condongnya kepada keburukan, berat kepada kebaikan. Nggak kuat nih, nggak sabar sama kebaikan. Karena itu untuk mencapai kebahagiaan hakiki diperlukan kesabaran di dalam taat dan kesabaran di dalam menjauhkan maksiat. Nah di sini
akan dibahas oleh Habib Abdullah Haddad tentang keempat macam kesabaran tersebut. Kesabaran di dalam taat, ya, bagaimana, apa itu kesabarannya di dalam taat, bagaimana kita bisa mencapai kesabaran, ya, hati kita bisa sabar di dalam taat, dan zahir kita pun sabar di dalam ketaatan. Bagaimana caranya? Terus di sini bakal dibahas apa itu yang dapat menumbuhkan benih-benih kesabaran di dalam jiwa kita, di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diajarin itu bibitnya supaya bisa kita tanam di dalam hati, diajarin. Nah, kemudian juga bakal dibahas di sini sama Habib Abdullah Haddad tentang sabar di dalam menjaga diri dari kemaksiatan. Ya, dari segi batin, bagaimana kesabarannya di hati dalam menjauhi kemaksiatan. Ya, kesabaran menjauhi kemaksiatan dari segi zahir, dan bagaimana menumbuhkan kesabaran di dalam hati. Ada orang yang sudah punya kesabaran, ada yang belum. Bagaimana numbuhinnya di dalam hati? Dijagas juga Habib Abdullah Haddad, dan beberapa kesabaran jenis lainnya juga akan dibahas. Insya Allah ini semua akan kita bahas dalam minggu depan. Insya Allah mudah-mudahan berkasih sehat walafiat bagi sekalian. Ya Rabbal Alamin, Bismillahirrahmanirrahim, Rahimah Masakin, Berbatul Batin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah, tahu gak Imam Syafi'i pernah bilang dalam ucapannya ketika dibacakan surat Al-Asr, Allah Ta'ala berfirman, wal 'asri innal insana lafi khusr. Demi masa, semua manusia sial kan? Semuanya aneh, kita orang sial. Allah yang bilang bukan aneh, kecuali. Wah, siapa ini kecuali? Kita berusaha deh untuk masuk dalam pengecualian. Kalau enggak, semua orang nih, semua orang sial kecuali. Kita berusaha untuk masuk di dalam pengecualian. Siapa itu kecualinya? Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bis sabr wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kecuali orang beriman, beramal saleh, yang senantiasa mengajak kepada kebenaran dan mengajak kepada kesabaran. Ini empat perkara. Iman kita punya, amal saleh insyaallah kita punya, menempuh jalan yang benar depan mata kita pelajari terus tentang kebenaran. Nah, yang keempat itu kesabaran untuk menjalankan itu semua. Ya, ini orang yang punya empat perkara ini, dia nggak siap, dia untung dunia akhirat, dia hoki. Ya, dia beruntung, dia bahagia. Nah, ini empat perkara. Imam Syafi'i bilang cukup bakal manusia bagi mereka ini nggak usah panjang lebar. Ini empat perkara surat Al-Asr kalau mereka jalanin benar cukup kebahagiaan bagi mereka dunia akhirat. Tapi sebagian besar dari manusia cuma dibaca di sholat doang Al-Asr, tapi apa realisasi ini? Kalau dia menjalankan, dia bakal dapetin kebahagiaan dunia dan akhirat. Ya Allah bertaufiq. Amin. Allah Allah ya Allah. ولا تمدحنا
يغفر الذنوب ويغفر العيوب القلوب ويعجب المذنوب وأن الله سبحانه وتعالى يهدي كل واحد منا منكم رسولا ومعمول على مد الله ورسوله يفتح علينا عليكم وتل عليكم واختم لنا لكم حسنا ويغفر راض عنا ويغفر عافية ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار على هذه النعمة صالحة وحفظ الله من يمينها صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم يا محمد صلى الله عليه وسلم محمد عليه الصلاة والسلام والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا انذرنا وأننا أسرفنا على رضا أسرفنا فاتب علينا توبة تغسل كل حوبة فاستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا منا لا ذكر ساد منا بالمصطفى رسول نحظى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه حين تصح صحبي والحمد لله في البدء والثناء